Vannoi muntin le gamtina cheng Kuki chate jouse, nilhah lam thuso, Ahsi Somleng channel a ngaikhom kit dingin nabonchauvin lemna hicheh uve. Tun tunia dinga kigong thuso ho ana ngaikhom kit tau hite. Thuso thumakai. Office of the Hills Tribal Council, HTC, Moreh Subdivision, Tengnoupal District, Indian 795131, HTC a kona kouna le thuphon. Phal lha nisim 21, kum 2025 nikho in Moreh sunga um kiloikhomna cheng KSO, MB, MYC, KKL, KWU and HRMB le HTC in kihoukhomna dungjuiyin Meitei gal jeh a Moreh khopi dalha ho chunga HTC in thangkouna le thuphonna ahung kinei in ahi. Akhatna a, Meitei gal jeh a Moreh khopi dalha jouse, tukum December lha sunga ikhopiu ihin nungjot soh kei diu ahi. Hiche thuphon nahsah lou ho chu Moreh a in mun lou mun nei jongle Moreh mi a kisim talou ding, inbul census a amin kikah lha ding ahitai. Anina a, dammo veiset jeh a potdoh ding hon avenga haosa lamkai ahetsah masat cheh ding ahi. Athumna a, Moreh thu a government tohgon phalou ho doudalna dingin mipi angaicha in hijeh chun khopi ngailutna jal in inlam ihung kile kit diuvin kouna ahung kinei e. Alina a, Moreh mi hi a in mun nei ahinla mun chom kho chom a temporary in kisah a kithehdoh ho Moreh khopi a phatah a i um diuvin hetsah ihiuve. Angana a, Moreh khopi sunga in le amun nei jousen khopi le vengsung khosung kai le don apeh soh kei ding ahi. Achunga hung kipe thugol jouse hi imailam uva government tohgon jouse kimaitopina dinga thulhutna kisem ahi jeh in hiche thangkouna hi jui cheh ute. Issue by Department of Media and Information, Hill Tribal Council, Moreh. Kuki-Zo gospel singer Lalparjo Sanate in gospel la ahin sahna kum 20 alhinna Thanksgiving. Phal lha nisim 21, kum 2025 janhi nikho chun nungah Lalparjo Sanate in Pathen la asahna le Jaila a missionary na atohna kum 20 alhinna lopna ana nei uve. Marveng Playground muna sun program jong ana mangin, nilhah lam pung 6 vel chun night program jong ana mang uve. Source from The Thinglhang Post. UPF Press Communique, Kuki-Zo in Zomi te eihom khapouve. Kuki, Chin, Lusei kiti hi colonial min ahibouve. Kamin thinglhang mi jouse Zomi ahi tin Zomi UPF hon asei e. Kuki jong Zomi ihi dan u ahitai. Tahchapa ho chule adang dang hon thudih akisei a hilchetna akibol teng Thadou speaking te maman ei oimo uvin, tuni a pat Zomi kiti jong idem lou diu, iseiset lou diu, amaho thusei chu adih ahi tia ikisan mai diu ahitai. Kuki tahchapa ho vang kakikum lou diu ahitai. Ajeh chu eiho ipi ham ti ho ikitho thei pouve. Hiche hi Zomi Council Official WhatsApp Channel a hung kiso chu ahi. Eiho a hon ipi asei ngam diu ham? Asei ding abol ding hon abol lou jeh uva akibol ji le ajahda eiho mama ihi ji uvin. Tua kon imacha jong kasei lou diu, amahon adei uleh Thadou Kuki chu Zomi ahi tin adei dei u sei jongle ipom diu ahitai. Akilungkhat thei lou te chu ihi tauve. Kuki tahchapa ho vang imacha a kakikum lou dingu ahitai. Kakipah uve Kuki tahchapa ho. Source from Kuki Tahchapa Ho 2. ꯆꯨꯔꯆꯥꯟꯄꯨꯔꯒꯤ ꯌꯨꯝꯗ ꯍꯟꯖꯤꯟꯖꯔꯦ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ IDPsꯁꯤꯡꯅ ꯇꯣꯔꯕꯨꯡꯗ ꯃꯤꯌꯥꯝ ꯄꯨꯟꯅꯕ ꯍꯧꯈ꯭ꯔꯦ꯫ Phal lha nisim 21, kum 2025. Thal khatvei kap ging phat ahitai. Nam sunga kihatsahna dinga thalchoi ho, natu nachateuvin pap ahin poh teitei diu ahi. Lamkai khel phat ahitai, sopite ho, Kuki volunteers ho akipat kit angaitai. UT mu masang chana volunteer umsah ding ahi. Sumdu sumhol ho ikilhep lhahsah jing uleh ikijumso diu ahi. Meitei ten ikho u tamtah eihal lhah peh uvin, phai sunga nei le gou a crore a crore man ihin dalhah uvin, eiho-in u 360 val jong eihal lhah peh uvin, sopi numei pasal ho melse tahtah in eitha peh kit uve. Hiche pohnat ji helou ho umchan hi ivet vet jing diu hitam? Sopi chunga kihatsahna dinga thalchoi sangin choida leu hen, boina aum phat le tuchung banga volunteer sim ji ding, chutile Kuki nam sung khangtou jo ding ahi. Phungmin hetna ding bep ma thalchoi, Kuki min jumso bep ihiuve. Amin maimai in Homeland itiuvin. Mipi khah phat ahitai, Pathen houte, hou lamkai hon thutah asei ngam lou jeh uva tunia jum ding ihiuve. Pathen sanga thingnoi kicha jo. MLA soikai masapen pen a in mipi in hallhahpeh ding, anei agou jouse hallhahpeh ding ahi. Kukiland tahchapa tahchanu. Source from Kuki Today. Phalha nisim 21 kum 2025, janhi nilhah lama chun phai sunga relief camp a um ho CCpur a a in uva che dia kigong uva hung u dan ahi. Kinoisena hi aval tai, Biren in ahin sol hi maithei inte. Nilhah lam nidan 8 vel chun Lamka lut ding atiuvin, Phougakchao Ikhai a security force hon ana tin vang uvin, lut teitei ding agouvin ahile, police hon tear gas in attack ana bol tauvin ahi. Amaho hung lut jeh in, amaho umna sahcha khetna ana kitong changvo hon jong achangvo pan u jom thei talouvin amoh dalhah tauve. Buffer zone ahung lut phat uvin, buffer zone a um ho jong kigingsa demin aum tauve. Sopi Vaiphei Kuki tahchapa hon amun lang ana dallut uve ti thulhut akimun, kipapi aum lheh uve. Tahchapa ho hatnun lang hangun, nanam a dingin dingdet jing uvin. Asante WhatsApp group ma thu kimu chun, Asante phabep jong akisukha uve ti thulhut akimui. Kiging tah le hangsan tah in pang jing u hite. Asante hin lunggel le tohgon nei puma hitobang drama hi ahung bol u hitei ding ahin, jamsan louva, amai langa kidintepi thei dingin, alen aneo i umna cheh uvin, kigosa demin um jing u hite. Itobang ham a mihem ngaichatna ahung hi a, kholhang ahung kisap le dallut jing thei dingin kigingsa demin um jing u hite. Nilhah lam nidan 9 vela thulhut kimu chun, Torbung a IRB chule police ho jong dimsetna aum uvin, Kuki tahchapa galkap ho jong kigong chai le kigingsa dema aum jing uve ti thu akijai. Ijemtia boina ahung um khah le kimaitopi dingin kigingsa demin aum uve ti thulhut akimun, lungmonpi aum lheh uve. Office of the Kuki National Front, Government of Kukiland, General Headquarter, Termination Order, 21st November 2025. Mr. Jangthang Haokip alias Ranjit Zalenmon, son of Thanglet, village Churachandpur District chu party dan kal a achon tah jeh in chule achunga lamkai ho jana neilou tah a kampao anei jeh in Cabinet jeng in achung thu seikhomna akinei in organization dan dungjui in janhi nikho 21 November 2025 ni chun organization a patna cholsah ahitai. Chule, ama hin organization dang jong abel thei lou ding, organization dang KNO le UPF in jong alalut lou diuvin temna ahung kinei kit e. Iham tia organization dang abel a ahile, akihahselna kasam in anung ajui ding, organization dehna kampao anei le ngaidam kichan lou ding ahi. Abolkhel ho akhatna a organization lamkai ho hetpehna umlou a, Molvom gamsung thu a, ama chang phatchomna dinga thutanna abol, anina a black business thu a, ama chang phatchomna dinga mi gihna abol chule kidnap abol. Athumna a Songsebou khosunga numei chung thu a mi thana dinga gihna abol. Lamkai chengin akouva achung thu seitalou dinga apho le akampao aumchan ahung kigot dan party lamkai ho jana neilou noise tah a adonbut. Secretary Information and Publicity, KNF.